Di acara ta nomor 12 anon perjulumasian Qur'an Agave di Udutima Kur ina parari Kamis. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Ya guarni Minggu tasadarion ima Minggu palimahon dung Trinitatis. Nomor lapatan hasi tulusadaon ni debata. Dohot topik Yesus mengalului jala paluahon namago. Tapukama parminggota tapuji matuhata maredehita sian bukuede nomor 14 ayat sada sahatro ditolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahod debata say hamonangad do ulahonota. Ngot maho ale parhinaloan, tersunggul mau dibuhas yang ari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate marohanami tuho. Ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan saliling nililingna. Salihun matodim tu rohanami. Asa margugu hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akan adi banua gijangi. Pargugoy mahami manaluhon saluhut nanaing mga bathami tu hasonangan. Say pagad daha porseaon, pakirimon dohot pamopomon ni rohanami. Asamonak kami ro di ujungna, lahu majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu Tuhan
Yesus si pangului. Amin. Mari dihita sian buku di nomor 747 ayat 1-3. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion imasian Yesaya bidu 55 ayat onom. Sai lului hamuma Jahoba bisa terbaik dope jupang ibana. Jo hamuma ibana bisa jonok dope ibana. Ido sahana atong rap mangidogogo mahita tu debata lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugoi mahal, mangulahon mahal. Mari dihitasian buku di nomor 170 ayat 2-3. Tato poti madosat tatu debata
martangi yang mahita. Ali yang manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami. Huparhatu tu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalesion nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhiti-hiti asini roham. Jala se sama dosa nami saluhuna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hata san nusata. Ay dangadong ibar ni ay saluhudo pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanaga bepitor binahin ni basa-basa marhite siya nasini rohana. Hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian. Marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Maredehita sian buku de nomor 435 ayat sada. Tabegema hatani debata turpuk ni hari mingguon na tersurat di Amos bidu 5 ayat 4 sahatro di ayat 6 tajahama responsoria. Ai songonodo hatani Jahoba tu pinopar ni Israel. Lului hamu maya au asa mangulu hamu. Lului hamu ma Jahoba, asa mangulu hamu, asa unang dirapok bagas ni si Joseph, songonapi, jala sudah dipangan, HP dangadong pangitopi di Betel nanggo sahalak. Ido sahakna, martua doakan atau mangiun hatani debata, jala na opiopsa.
Amin. Mari dihita sian buku de nomor 720 sia ayat 1-2. Ta tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dong atas saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba hido ama pargogon asohatu dosan natuma palangit dohatan au porsea di Yesus Kristus anak nabi batu Jahoba nasasari imanati nubuhon si Maria nagade gabean sentor di parbadia ada orang sua bubuhan ida tohata natumad nagernit ditamuhiman silatus nama terpaja dari dana di hal penersilan natu turun utama nama lakmawalo di hal baruan nama naik di surga lalu itu siamu di debata Jahoba nama naik parugo nasahatu dosanya isi maibana pengundak sogotu tanahan manghuni halak nama baru namatu aporsea ditundi parbadia Jaladong sadahiri yang abadi, uriha tapana Kristen akan abadi, doa ihsani dosa, doa datang yang mulak mengulur surut daging halak mamate, doa dia mengulurnya suara sudah. Amin. Tikting namasa di Huriata di Mingguon 17 Juli 2022. Tikting Parjolo, ruas Nataba. Tajalodo gabe ruas di Huriata, keluarga Larson Mario Limbong. Inatai Paskaria Rebeka Boru Siregar. Nasida Manjalo Pasu-Pasu Pabagason di GKPI Jemaat Bekasi Utara. Resort Tambun BKU Nadi Ari Sabtu 12 Maret 2022. Ingana nasida di lapangan tembak Manang Wikpitu. Tikting Paduahon, Nanaing Marbagas, Tikting Parjolo. Naing Manjalo Pasu-Pasu Pabagas Sonma, Jodi Arta Sinurat, Anakni Amata Manahan Sinurat, Tubuni Inata Bungaria Boru Sinaga, ruas ni HKBP Bandar Jaya Resort Bandar Jaya Distrik 15 Sumatera bagian selatan, Sianhuta Bandar Jaya, Dohot Orowana, Cindy Ervina Boru Limbong, Boru ni Amata Tuama Halimbong, Tubu ni Inata Rustiani Boru Naibaho, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur,
Sian Huta Jalan Abdurrahman Sada, nomor 58 RT 10 Sada, RW 05 Kelurahan Cibubur Manangwik 10, pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 30 Juli 2022 di HKBP Bandar Jaya Resort Bandar Jaya masuk pukul 10 WIB. Tikting patoluhon ruas namar sahid. Tabuan ma ditangiakta akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton. Ima na parjolo nyonya tampu bolon boru na 70 wiksada di Rumah Sakit Polri. Nyonya Manurung Boru Hasibuan Wik 2 di Rumah Sakit Pasar Rebo, Nyonya M Hutajulu Boru Silalahi Wik 5, pemulihan di Bagas Nasida, Amang T Siahaan Wik 10 di Rumah Sakit Polri, Nyonya C Manurung Boru Sihombing Wik 10 Sada di Rumah Sakit Siloam. Tikting Paupaton Papungu Pelean, Sadarion Papungu Pelean Dohita Bayan Pelean Tu Ulaon Hatopan HKBP. Tikting Palimahon, kunjungan gerejawi tamu nihuria. Sadarion di Parmingguon pukul 10 WIB, rodo tamu nihuriata sian punguan lansia HKBP Resort Cipayung Cilangkap, nani uluhon ni Padita Sanga Harahap Tumanggor STH, laus patu begehon nasi dado ede puji-pujian di Parmingguoni. Tikting Paunapon, Konven Pangula Nagok Tiki, Distrik Walu, DKI Jakarta. Hari Senin, 10 Juli 2022, di Patupado, Konven Pangula Nagok Tiki di HKBP Kebun Jeruk, Jakarta Barat, Borhado Panditata Mandohoti Ulaoni. Tikting Papituhon, Kebaktian Padang Punguan Lansia. Hari Selasa, 10 Juli 2022, Patupaon ni Punguan Lansia do Kebaktian Padang, maringanan di Taman Bunga Wiladatika Cibubur, nani uluhon ni Padita Rebeka S. Hutasoid MTH. Tikting Pawaluhon, tahun kesehatian 2022. Hari Sabtu 27 Juli 2022, dimulai pukul 10.05 WIB, di Patupado Payason Rumah Ibadah Manang Gereja Utama, namangulahon ruas ni Huria Sian Wik Tolu, nani uluhon ni Sintuawik. Tikting Pasiahon, jadwal Parguru Malua tahun ajaran 2020 Sada 2022. Hari Minggu 30 Sada Juli 2022, di Parmingguon pukul 10 WIB, Patupaon ni Huriata do makatidakon hapor seaon Parguru Malua tahun ajaran 2020 Sada 2022. Domutusi Patupaon ni Huriata do hari Sabtu 10 Juli 1 Minggu 17 Juli 2022 retreat di Villa Hambalang Sentul. Domutusi Mas Sohot Majolo Parmingguon Ipsus Manang Ibadah Khusus. Tanggal 27 Juli 2022 gladi resik pukul 10 WIB. Tanggal 31 Juli 2022 makatidakon hapor seaon pukul 10 WIB. Tikting Pasap Puluon, Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Hari Minggu 31 Juli 2022, Patupaon ni Distrik Walu DKI Jakarta do puncak parheheon sekolah minggu di Sopo Marpikir. Tikting Pasapulu Sadaon pengumuman. Hombar tu program kerja ni Huriata tahun 2022 marhite tiktingon pinangi doma tu sude ruas ni Huriata naso pasahaton pelean tahun asa di pasahat B ma pelean tahun tu Huriata manang tu sintua wik nabe. Songonima tikting dihita di minggu tas sadarion, aka tikting namangihut boima tajaha na adong di warta jemaat nata tiop sadarion. Tuhan Yesus memberkati.
Mare dehita sian buku de nomor 370 alu laos tapasahat ma peliata.
damai ni debatana sumurung sian salut naroha imana mengramuti aka ate-ate dohok pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hatani debata dihita imasian evangelium ni Lukas bidu 10 sia mamukama ayat sada rodi ayat 10. Songonon ma didok. Dungi dibongoti laos dibolus ibana ma huta Jericho. Jadi adong ma disi sahala iduk ni aka si jalobeo namar goar Sakeus namorado ibana. Dipangido rohana naeng idauna rupani Yesus. Alaidang tarbahesa siala natoropi ai pardaging namet-met ibana. Gabe marlojong ibana tujolo. Dipanaik ma hau gala-gala sada anggiat di ida ibana. Ai ido dalan si bolusonna. Dungi sahat tusi mamereng ma Yesus tugicang. Laos nin nama madok ibana. O Sakeus hatok maho mijur. Ai ikon sorang ahu tu jabumi sadarion. Jadi hatok ma ibana mijur las rohana manjakon Yesus. Marnidai marungut-ungut ma nasida sude madok. Na sorang do ibana hape tu halak si pardosa. Gabe Roma si Sakeus didok ma tu Tuhani. O lo Tuhan. Satongani aka artaki mahulehon tu akana pogus. Jala ya adong nahu angati siopat lopit ma hu paulak. Jadi didok Yesus ma tu ibana. Dapotan tu wado pangisi ni jabuon sadarion. Ai pinoparni si Abraham do nang ibana. Ai narodo anak ni jolmai mangalului jala paluahon namago. Ima sahatna. Uriani tuhata na hinaholongan di pagasan Kristus. Mulai sian nama muka marede hita. Sahatu napatu begehon aka edekor. Sude taringot tu aka pardosa. Mengalului jolma pardosa. Laos ido topik dihita Yesus mengalului jala paluahon namago. Biasana molo mengalului doho na paluahon namago ima sada ulaon namaol ulahonon ate amanginang. Alai natalului ala namarhosa do. Molo namarhosa tahe ay boido mangakak tusan, boido lao tusan, boido musek borhat manang natu dia ti. Alai molo benda mati do natalului boido hatop dapot. Jala molo tungpe maul dapot hita ala mungkin manang natu diai bergeser berpindah tempat alani alogo alani jolma do aka ala nasing manang na perhiasat tanamago manang artata ya manang sesuatu yang kita sayangi dang dapot hita tu paholan satok kido hita marsak ate. Satu pihak orang bisa saja mengikhlaskannya, ya sudahlah kalau harta dapat dicari. Alai adong dohe sebagian hala dang boy dapot rohana boy do stres colma nangpe nunga pola laho tuda tuati olan manukuni di dia doi nama goi.
Uriani tuhata boha molo jolma namago. Isarani anak kota boy nomago manginang buya ti. Sahala ama satabi boy domago buy. Sahala ina pe boy domago ti. Jadi jolma boy domago lilu di pardalanan ni nguluon. Ibarat na mardalan hita di hutan lam tadalani boy do lilu hita tersesat dang Jepang dalan tuluar rate. Songoni do nang di Portibion kudang do halak lilu apalagi teknologi zaman nuaingon aka hariburon aka pergaulan do lanakan asing lalap do jolma gudang di perlalapan alani do di edetai mulak maho parjalanginin na. Memang gudang do hita jolma marmeam-meam tu dosa. Saleling so terdapat polisi boydo hita terus mangulahon dosai. Ibarat ni togel contoh na julu sa tunuaing pemarak do nang pesip-sip ate tersembunyi manang game online nuaingon marjuji jolma akaya na kota kudang do na marjuji online lalap di parlalapan boy do mago artai sada-sada digadisi sada memang sahali boy doi monang holan umpan doi kan itu ali selanjutnya mago artata aka sertifikat ni jabu akan asing boy doi gabi targadi targadehon lam madabu ma pagas tu hadu saun nasongoni jala kudang nari dope aka rumang ni dosa. Adong ilustrasi sahala pawang di India, pawang ular. Jadi tewas ibana ala ililit uloki ibana. Ular piton. Di hati-hai naing selfie ibana teh. Mololau hita tu taman safari pe adong doi ya mau selfie dengan ular. Katanya sudah diambil bisanya. HP on down. Jadi dililit uloki mak batang leher ni amat tai lam dihapit mak laos ido pamatehon ibana. Gurang do carita taringo tu ular piton dohot akan asing teh. Kelihatan dui songona jinak. Alai imai do na uluk manang nasongon dia pe uluk doi kanido ya pasti mematikan. HP digodang hala deba naing do dipelihara hewan nasongonon ya hewan buas dipelihara seperti hewan biasa. Songonido nang dosai nang pe ditutupi dohot aka amal aka perbuatan baik alai tetap do setabi imai do na manguloki do terus jol mainin kan bahwa memang itulah dosa. Jadi dosa itu membawa kita kepada kebinasaan dohot tu hamatean na manoktong. Molodang tak tinggal hondosai, dia akan terus mengikat kita dan kita tidak bisa terbebas. Nah alani do ikon taberes do akadosai, ikon tak tinggal hon. Ipedang alani gogota boy hita malua sian dosa manang maninggal hondosai. Bukan karena
usaha ataupun upaya kita. Ala ikon tapangido do pangurupion marhite todi porbadia. Asa maluah hitasian ihot-ihot ni dosai. Oleh sebab itu harus diambil keputusan kita meninggalkan dosa. Dan kita harus membenci dosa. Bahkan kita harus jijik dengan dosa itu. Udah itu hatta idonedo na ikon adong pertobatan yang murni, pertobatan yang sesungguhnya. Unang kita kompromi dohot dosa. Di Trupukta luar biasa do, jarang-jarang do trupuk jamitasian si Sakeus. Hucatat di Bibelhu tanggal 6 Maret tahun 2010. Berarti sudah berapa puluh tahun yang lalu ya. Luar biasa. Baru ini lagi muncul tentang Sakeus. Tetapi itu sudah familiar bagi kita tentang profil Sakeus. Ima si Jalobeo. Puasa disuguhon halak Yahudi. Mul adong halak na mulaulaon di taringok tu si Jalobeo. Pajak. Memang bagi orang Yahudi ada pajak per kepala. Anak-anak pun sudah dikenakan pajak per kepala. Ketika dia sudah berumur akil balik 10 tahun ke atas, dia sudah dikenakan pajak. Belum lagi pajak hewan, harta yang tidak bergerak ataupun yang bergerak. Itu semua dikenakan pajak. Jala hasilnya disetor do itu pemerintahan penjajahan Romawi. Itu adalah sangat dibenci oleh halak Yahudi. Alani do herana tarsurak do satabi di parningotan nasida dan mereka dijuluki sebagai halak perdosa. Luar biasa. Jadi orang-orang yang kerja di pajak halak perdosa ninna. Itulah pemahaman mereka. Karena mereka memeras apakah itu pajak tanah orang-orang yang tidak memiliki apapun, apalagi akana pogos, akana mabalu, dohot akahala dagang naro tusi. Mereka sangat membenci itu. Nah alanido di sonma bahwa kita tidak menemukan Lukas mencatat apa alasan Sakeus ini bekerja. Gabe si Jalobeo ate halak namora do ibana. Jala inilah dianggap sebagai pengkhianat bangsa. Ya, jadi sangat mengerikan. Udah nih tuh hatta di pihak na asing mungkin Sakeus punya alasan tersendiri. Tapi dia tidak punya pilihan lain. HP di ngoluan ikon adong du pilihan kan itu. Tarsongon dia mahita mamilit aka nadinggan di tonga-tonga ni ngolutta. Pilihan tidak akan pernah hilang. Bagian kita adalah memilih pilihan yang benar dan tepat di dalam hidup kita. Apalagi itu aka yana kota nuaingon aka dia ma naneng sipiliton nasida di tonga-tonga ninggoluna. Maka kita harus punya tujuan hidup, terutama anak-anak kita pada saat ini. Kemudian itu hatta si Sakeus di pabuah si Lukas adong roha penasaran di ibana. Dia ingin tahu orang macam apa Yesus itu. Mungkin dia sudah dengar tentang Yesus. Siapa dia yang bisa menyembuhkan, yang memberikan ajaran-ajaran yang benar, yang menentang orang-orang Farisi. Ajarannya seperti pedang yang bisa menyayat apapun, sangat tajam. Alanido macai mangonai turuhannya kaparise, macai muruk tarimas benci Yesus dengan khotbah-khotbah yang benar, dengan ajaran-ajaran yang benar tanpa tedeng aling-aling.
Nah alanido dia ingin tahu siapa Yesus itu. Alai satabi ala pamatang nana met ikon nakok ibana di hau gala-gala. Hanya untuk melihat Yesus. Bagaimana rupanya. Alai justru Yesus adalah Tuhan ibana do maha kuasa. Dia tahu jauh melihat di sana ada seorang yang harus dia cari, yang harus dia temui. Dia tahu siapa Zakius. Alanido teki mamolus Yesus. Ya bisa saja mungkin ya ada pohon di situ, Zakius naik dan melihat dari kejauhan, dari keramaian bagaimana rupa Yesus itu. Bisa saja Yesus belok kan begitu dari jalan yang lain kan. Tetapi justru itulah perjumpaan itu. Bahwa Yesus sudah melihat dari jauh dan dia lewat dari jalan itu. Karena Zakius pun merasa pasti dia lewat dari sini. Luar biasa ya, ketemu. Kemudian itu hatta dari rasa penasaran justru itu yang membawa dia keluar dari dosa yang selama ini sudah melilitnya. Seperti ular tadi. Alanido ro Yesus o Zakius mijur mahu naing sorang au di jabung. Lasia rohana. Ternyata gayung bersambut. Ya. Era pajupang matani doton tu matani ihan. Klop. Dengan sukacita Zakius menyambut Yesus. Ada sesuatu perubahan, pertobatan 180 derajat. Tuhan, satu nga artaku hulean. Ati itung adong nahuangati. Hulean opat halilopit. Wah, luar biasa. Ini satu pengakuan yang dari rasa penasaran menjadi sebuah pertobatan, perjumpaan dan pengenalan akan Tuhan. Diama jidok Yesus. Di ayat sia dapotan tua do pangisini jabuon sadarion. Hape sebelumnya tikinaroi Yesus untung do akan atoropi. Ya, Yesus juga orang banyak juga ingin tahu. Wah, Yesus datang ke rumah Zakius orang berdosa itu. Maka orang pun berbondong-bondong melihat apa yang akan terjadi. Dia ma pandohan nasida. Nasorang do ibana hape tu halak si pardosa. Kemudian itu hatta sering sekali kita kok ya. Kita menunjuk orang melakukan dosa yang lain tapi kita tidak sadar jari yang lain menunjuk kita. Terlalu banyak orang di dunia ini farisikal katanya. Seolah-olah dia paling benar, seolah-olah dia paling kudus. Hape dosa do diulahon. Marilah kita melihat bahwa Zakius adalah perwakilan kita di dunia ini. Ada banyak orang mencari sesuatu yang sia-sia. Jika tidak dia temukan apa yang seharusnya dia temukan, maka dia sedang dalam kebinasaan. Alanido di bereng Yesus sasitonga ibananunga terancam. Sudah masuk dalam lingkaran kebinasaan. Ini perlu untuk diselamatkan. Uriani tuhata kudang do hala dohot sian aka ugamo nasing namando pencari Tuhan.
secara logika kita tidak akan mampu mencari Tuhan. Alanido debata ikon gabe jolma mengalului nama goi. Pasti Tuhan temukan asa Jepang ibana haluaon. Amin. Kita sudah ditemukan Tuhan. Jala pajupang do hita dohot Tuhani. Marite aha? Marite aka pengalaman pribadi. Marhite hatani debatan. Marhite tangyak pajupang hita dohot debata. Marhite aka ede puji-pujian. Pajupang do hita do debata. Persoalannya adalah, benarkah kita sudah bertemu dengan Yesus? Molotong pe si Amos madokon lului hamuma Jehovah nina dibidulimai. Artinya adalah bukan Tuhan secara fisik seperti perjumpaan dengan Yesus itu, tetapi firman-Nya, aturannya, hukumnya, patik nah tani debata iko siluluo doi gabe pedoman, gabe hangoluan dijolmai. Nuaing pehita dang pajupang doh Yesus secara fisik 2000 tahun yang lalu lebih kurang. Kita hanya bertemu dengan firman-Nya, dengan pengalaman-pengalamannya. Do sude aka na pinamasanat ada halongangan kita bertemu di situ. Nah alanido di sonma kita naing berkumul. Pohado di tonga-tonga ni keluarga tak unang adong namago ati amanginang. Kita songon natoras, hamipe songon naposo ni debata, tetap berdoa. Unang adong ruas namago. Alani Liliana ni Portibiong. Jangan ada di antara anak kita yang hilang. Mari kita rangkul mereka. Alani do on makna kabe tugas do tanggung jawab ta. Kita yang sudah merasakan anugerah aluaun nasian Tuhan, ido tugas do tanggung jawab ta. Nah parsidohot do hita melayani Tuhan, nah parsidohot do hita mangalehon dia ma nabui gabe pahebakon harajau ni debata di Portibion. Marhite aka talentata, marhite aka artata, marhite na adong dihita, manang na songon dia pei oti godang. Mari kita menjadi partner Tuhan di dalam kehidupan kita. Tong nunga Jepang Yesus hita, mari kita juga memberikan perjumpaan kepada orang lain. Asa halakna asing pe dapotan haluaon. Marhite aka pambahenan dohot hapor seota. Amin. Martanyang maita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami. Marhite Kristus Tuhan nami. Hatam Tuhan gok asini roha. Nang dipatu paho haluaon dihami. Dilului hodo hami pardosa. Jala jupangan. Ditobus hodo sude nasa dosa nami. Asa dapotan haluaon namanotok kami. Tuhan pargogoi mahami mangulahon hatam marhite todim nabadiai. Asa unang maago behami di Portibion. Alai marhamonangan mahami tutu Tuhan. Mangalo nasa hajahaton. Mangalo nasa dosa dohot nang parulaon ni sibulis. Asa dapotan tua hami Tuhan. Manang nasongon dia pe akap ulaon aka parkarjuan na pinasahatmu di hami. Sai homa Tuhan na mangurasi hami saluhutna. Asa marhitei gabe pasu-pasu hami di tonga-tonga ni pemerintah nami, di huriam, di keluarga nang di masyarakat pe. Mulia tema Tuhan nunga di HP hoko jala dipercaya hoko di hami. Asa gabe haposan hami di nasa ulaun nami. Marsangak moho Tuhan disude aka ulaun nami. Disok kami manangyakon ruas ni huriam nataba keluarga Larson Mario Limbong
do inanami Pascaria Rebeka boru Siregar. Nama ringanan di Wek Pitu lapangan tembak. Pasu-pasu ma keluarga ne paruon Tuhan. Asa gabi keluarga sitiruon nasida di hapor seaonang di pambahenan. Pasu-pasu di aka ulauna, tabai aka pacamutan. Tarlumubi ma nahinirim nasida asa dapotan anak nasyakon. Songonin ang aka ruas ni huriam nanaing macalo pasu-pasu parsari pion. Pasangan Jodi Arta Sinurat dohot Orwana Cindy Ervina boru Limbong. Nah di patupa di hari Sabtu tanggal 30 Juli di HKBP Bandar Jaya Resort Bandar Jaya. Asa saluhuna mardalan dohot dinggan. Jala patupa mai Tuhan gabe lasni roha dinasida jala boy nasida gabe keluarga sitiruon keluarga bahagia dohot keluarga nabadia di tonga-tonga ni Portibion. Songonin ang ruas ni huriam namar sahid. Nyonya Tampu Bolon boru napi 10 di Rumah Sakit Polri, Nyonya Manurung boru Hasibuan di Rumah Sakit Pasarbo, Nyonya M Huta Julu boru Silalahi pemulihan di rumah, Amang Tesiahaan di Rumah Sakit Polri, Nyonya C Manurung boru Sihombing di Rumah Sakit Siloam. Pasu-pasu manasida Tuhan nasi maroham dauni nasida. Pasu-pasu aka tim dokter na mangalihon pangobation nasitong tu nasida. Jupangan manasida Tuhan las ni roha. Asa homa Tuhan na mangguhi nasida dihiras ni roha nasidai. Boy nasida manguduti aka tugas-tugas doh tanggung jawab nasida di parkarjuan nabe nang di parumah tanggaon. Asimaroham Tuhan. Songonin nang ruas ni huriam na berulang tahun mulai saat akan met rodi matua. Tabay ma akagajang ni umur dohot las ni roha hay pason. Lehon ma jala lopokon ma roha na biar midaho tu hati-hati nasida dinguru nasida. Asa gabi pasu-pasu nasida manang di diape. Songoni nang aka keluarga na anniversary na berulang tahun di parumah tanggaon. Saya hormat Tuhan na manabay aka peparan di nasida. Tabay ma aka pacamotan aka gacang ni umur di nasida saluhut na. Tuhan, songoni nang program-program di tahun kesehatian, pasu-pasu aka panitia nang sudah ruas ni huriam, toktong di Pagasan Hasadaon, laho mangulahoni tarlumo bima di acara ulang tahun huriam di bulan-bulan neneng roon asa marup ulup saluhu na mangahon dingkan ni pasam. Songoni disude aka na uholongi hami manang didiape aka keluarga di parserahan di aka ulauna mulai sen aka yanakon rodi tumua pasu-pasu nasida Tuhan. Nainghu tangeko kami nang perpindahan dohot tangucak konon padita di tanggal 7 Agustus 2022. Ima hamisat diri Pendeta Rebeka Hutasoid na pidato Resort Bogor dohot tangucak konon ni Pendeta Ririn Mayerlina Sinura. Sai homa Tuhan na patupahoni saluhuna mardalando dinggan. Pasu-pasu mak saluhuna nang hulahami bahen sangap di kuarn. Ali Tuhan debata amanami songoni nang pemerintah nami pe pasu-pasu mak asa mardami sonang ngulu nami sude rakyat di Pagasan kesejahteraan boy mangulahon aka ulau nami di Pagasan dame nasekoi atong dinaneng mulak pehami Tuhan tu bagas nami ganup oma nama masu-masu ramoti hami padau aka najahat nang marape asa toktong hami boy marsaor dohot homuse tu minggu-minggu neneng roon moliate ma nunga di sesa hodo sanami jalan nunga di tobus ho hami marite mudarmu nabadiai
Di pagasan Yesus Kristus Tuhan nami, caloma tangyang namion. Amin. Mari deh kita muse laos tapasahat beliata, sian nomor 510. People
Ale debata amanamina di Banua Gijang kodo haroroan ni saluhut silihun lihun nadinggan doh nasa uli basa nama uliutus. Upasat hami masian na nilhom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparsa kami pilihanon pati buhon harajaunmu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhai ma rohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ngisi lehon-lehon itu hami. Asa lam girgir hami madok mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, se Roma harajaunmu, se saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Satu dua ya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Seperti biasa dipoto.